Dobar dan, moje ime je Pavle, na ovom kanalu pričamo o parfemima i tema današnjeg videa bit će 4 parfema, po jedan za svako godišnje doba i bez daljeg odugovlačenja pređimo na listu. Na proleće nosite svež parfem, ne toliko svež kao leti, dolaze u obzir i neki malo slađi parfemi, malo jači. U principu odlično godišnje doba za nošenje parfema, može se nositi dosta toga, sem nekih baš teških, jakih zimskih parfema. Letnji parfemi dolaze u obzir, znači najčešće neki zeleni parfemi, nešto što je preslabo za zimu, prejako za leto. Savršeno stup pa Chanel Allure Sport, jedan od mojih omiljenih parfema, mogu reći možda i omiljeni za proleće. Glavne note su mandarina, aldehidi, vanila, sandalovina. Sve preporuke za ovaj parfem, odlično traje. Jedan od boljih parfema što se tiče performansi među svežim parfemima. Može se nositi tokom cele godine, ali po meni najbolje godišnje doba za nošenje ovog parfema jeste baš proleće. Sljedeći parfem koji imamo ovde, parfem namenjen za leto. Inače leti se nose neke laganiji, citrusni parfemi koji će vam dati tu energiju koja vam je potrebna da izgurate visoke temperature i koji će vas osvežiti na vrućini. Za mene najbolji parfem za leto Bulgari Aqua Amara. Kakav je ovo parfem? Note inače navedene su, ja mislim, samo 4 note za ovaj parfem, a to su mandarina, neroli i u bazi pačuli i tamjan. Inače, prelep parfem, akvatik. Ko se susreo, mislim da se većina vas susrela sa ovim tipom parfema, ali upravo to što ga razlikuje jeste ta baza u kojoj se nalazi tamjan. Skroz je drugačiji od bilo čega što možete pomirisati što se tiče letnjih parfema, pogotovo od dizajnera. Jako unikatan i lep parfem sa jako dobrim trajanjem. Također može se nositi tokom cele godine, ali najbolje radi na leto Bulgari Aqua Amara. Sljedeći parfem, parfem za jesen. U jesen inače možete nositi maltene bilo koji parfem, od jakih zimskih parfema pa do laganih letnjih citrusnih parfema. I parfem koji sam ja odlučio da ubacim ovde za jesen dolazi od Diora i to je Dior Homme. Također Eau de Toilette ne Intense, ne parfum, nijedan od svežih flankera, već Dior Homme Eau de Toilette. Također remek delo od parfema, ništa slično ovome, sem parfema koji se pokušavaju da ga oponašaju, ali za mene ne zamenjuju. Dior Homme Eau de Toilette. Kako miriše? Glavna nota ovog parfema, kao što je većini vas poznato, jeste iris, koji može da podsjeća na miris stare šminke. Mislim da se u ovoj novoj šminci ne koristi iris. Svakako ima tu mnogo toga, kontrast, jako muževnih nota i nekih nežnijih, senzitivnih nota, kao što je iris, kakao. Sa druge strane jako muževne note, koža, vetiver. Sve to spojeno u jedan parfem, za mene jedan od najboljih Hakone i najbolji dizajnerski parfem koji možete kupiti, Dior Homme. I posljednji parfem za danas, zimski parfem. Inače zimi se nose jači parfemi koji mogu da izguraju hladnoću, koji će projektovati, koji će trajati. Uglavnom za drugogodišnje doba umeju da budu preteški, pa se zbog toga nose zimi. Ukoliko ste gledali
moj jučerašnji video, pričao sam o ovom parfemu, a to je Dior Eau Sauvage parfum. Parfem koji mene prosto oduševljava, najmuževniji parfem koji postoji. Samo 3 note, miro, vetiver, bergamot, neću mnogo odugovlačiti, traje previše, projektuje prejako, ukoliko stavite više od 2 spreja, osjetit će vas u susednom gradu. Zimski parfem Eau Sauvage parfum. To bi bilo sve za danas. Ukoliko bi vam se dopalo ono što ste vidjeli, lupite like, lupite subscribe, ostavite u komentaru koji su vaši omiljeni parfemi za sva godišnja doba. Do sljedećeg videa. Ćao.